mudah-mudahan Bang ya. Bisa. Ini ada mantan nih. Itu barang copotan emang ya? Ya, ini copotan. Nanti kita pakai ini. Cok. Kenapa? Itu ininya diganti Bang ya? Oh, diganti. Emang yang ini kenapa Bang? Bengkok? Pecah. Oh, yang bagus. Oke ini. Woi, sana mana? Yang pakai itu emang kenapa? Hey my friend,